Intro Benvenuti nel mio canale Io sono Rappa E oggi siamo di nuovo qua con Ravamate Oggi siamo qua per fare la Random Deck Challenge Però aspettate un attimo prima di chiudere il video L'avevo già fatto con mio fratello Però avevamo preso diciamo da bendati E sceglievamo le carte Ora non mi ricordo bene Ora c'è un sito che ti crea proprio un Rack Random A seconda dell'Arena in cui ti trovi Noi andremo a crearci un deck per l'Arena 9 Random E con quel deck che uscirà ci andremo a sfidare entrambi Poi faremo un'altra sfida Con due deck diversi Random Vedremo chi sarà il più forte Ovviamente io c'è E vi chiedo di lasciare almeno 15 like per una prossima challenge Con qualcuno a random Così rimandiamo in tema Bando alle ciance Passiamo in questo sito magico Allora Eccoci qua Rava si prepara già il suo iPod Per vedere il deck Allora andiamo a fare Arena 9 E vediamo cosa viene fuori Oh cazzo Allora Allora rifacciamolo un'altra volta Per far vedere che veramente viene fuori Random Ok Aia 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 Tu hai il tronco ma io non ce l'ho Ehi Ehi Sento Da sfigati Di nuovo Di nuovo Vediamo cosa viene fuori Io non ho la principessa Lui non ha la principessa Cioè ci sta proprio dicendo Io non ho il tronco Cioè Questo ce l'ho È strumento Sì Allora Però è pesa Mamma mia Ehi questo è divertente Allora Fireball Aspetta aspetta che la trovo Quindi Quindi Noi ora Però Andiamo a vederci anche il prossimo Random deck Ok E andremo a vedere Allora il primo sarà per Rava Oddio Allora Barile Gov Adesso ci andiamo a vedere Il mio deck Ehi ma che cazzo Eh però non ho tank Guarda Non ho tank Ti seguo Ti seguo Stavolta Io faccio lo screen E dopo voi Vedrete Spero che mi riesca Se no mi cazzo Ah ok È andato È andato Quindi noi Ora Passiamo Al game Ci andiamo a sfidare Con un deck Random Uguale Allora Eccoci qua Su Clash Royale Ci andiamo a sfidare Con i due deck Simili Uguali Quindi Scontro Epico Tipo Epico Clash Royale Scontro Epico Finito male Faccio le news Cioè raga Mettiamo Mettiamo Che arena mettiamo Che arena mettiamo Valle degli incantesimi Vai Ok Allora Allora Io metto così Ok Ok Contro Marta Utilizziamo il glitch Così vinciamo Ah si Va Faccia arrabbiata Allora Allora Io metto la campanina Dico No Oddio Oddio ragazzi Mamma mia Queste sono robe serie Allora Adesso ci vado giù cazzuto Sì anch'io Cazzo Vediamo che cazzo fai ora Guarda cosa succede Ma vaffanculo Bezzo di Guarda No raga Io vado giù cazzuto adesso Mamma mia Allora Vediamo Se lui butta il weed Ora noi siamo in vantaggio Tecnicamente Tecnicamente Perché ora il wizard Si avvicina Anche te ce l'hai Ops La tua Ok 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 Guarda cosa ti pazzo Dai Dai vediamo ora Dai Menta Non colpirmi Non scherzi Sì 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 No no Ciao Eh ma vaffanculo Però Ok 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 siamo in vantaggio No non bemo Ma come un cazzo di alcolix Di merda È messo stra bene È fatto apposta Cioè Ma vaffanculo Guarda quello là No no Non può andare a finire così ragazzi Non posso Allora io sono un bel po' sotto Di elizir Fidati Sì sì Che ti dico che sono sotto Eh ora voglio vedere Voglio vedere Eh ma vaffanculo Ok Allora il mio alquix È al Ah Furvetto Ok rega Sono Sono Ok Tipo fottuto adesso Allora vediamo ora Come ti difendi Guarda Dai vediamo come difendi Ah Però adesso Ho paura di una cosa Adesso Ok io vado sotto Di elizir Intanto ci sono i Due secondi Ci sono i due secondi Quindi ho un vantaggio Stray No io non posso Prendere questa partita Allora non posso Neanche sprecare La fireball Ora perché È veramente Sprecata Cazzo ho sbagliato Io ho butto La campanina là Allora proviamo A fare una roba del genere Ti dico così Devo buttare La campanina qua così Vai forza così Ok Ora col doppio elizir Cambia tutto Comunque Sì Mi trovo già meglio Ah Eh volevi Però il mio Mira alla torre Dopo Dopo Ma neanche forse Sì sì No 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 Guarda Ma fa un culo pezzo Dai chissà che crepa male Quel cazzo di arco X Oh Focus Allora Tanto che I tre moschettieri Sono inutili Io non mi fido di usarli Sono inutili E li si è buttati via Per niente Butta giù quella Cazzo di torre È inutile buttare No raga Io non posso Perder il conto di lui Allora L'unico modo Per vincere È fare L'attacco infame Con la fireball No vaffanculo Fino che non perdi così Mi dispiace Cos'è che hai sprecato te ora Eh no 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 Ciao No I tre moschettieri Vaffanculo Questa è Questa è Cioè Cioè Allora è dipende Questa è stra persa Oh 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 Butta giù quella Cazzo di capanna Di Goblin Regà Regà c'è un miracolo No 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 Apposta apposta Oh vaffanculo Non è possibile Allora dobbiamo fare così Dobbiamo fare così Regà bisogna fare così Regà bisogna fare così O vince lui Non posso perdere Non posso perdere Allora devo farmi venire fuori la fireball Non posso perdere Allora Ma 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 Vai regà Regà No no Regà No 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 Ragazzi No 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 Ragazzi Ragazzi non posso Non posso no Allora regà regà Non posso cedere Regà vai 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 No Cazzo Vai Che è scarsa Mamma mia Ho sbagliato Dove Ho sbagliato io Ho sbagliato io Ora ci vediamo Fra un secondo Quando parteremo Rava Con i deck random Diversi Diversi però stavolta Quindi vamos Vamos Ok il deck Lo sono andato a creare anche io Dopo un po' E quindi andiamo a sfidarci Adesso noi ci andiamo a trovare Sull'arena dei barbari Intanto che io e Rava Siamo due barbari Giusto Ok Glitch Perché stavolta doppio glitch Così andiamo sul sicuro Allora Io parto Ok regà Adesso guardate che mossa Dai vai Eccola qua regà Questa Guarda torri Inferno Messa male Messa male Vaffanculo Messa male Ok regà Io direi di aspettare un po' Tanti i miei goblinini Mi stanno Ti fanno Hit Aia Non possono un po' Morire l'immortaglio Così Non lo può proprio morire Allora Vediamo come ti difendi Ora dal draghetto E guarda Come lui fa Il tuo draghetto Intanto c'erano Due speargoblin vivi Che stanno Non lo fare Che cazzo fanno Guarda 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 Vediamo come te la cavi Allora Proviamo a buttare Un moschettiere Tacchete Ok La così Ti sei fregato da solo Tu No tu Ma che cazzo Ehi volevi Ops Ah Ha buttato male Però Però Per ora Sono di quantaggio io Ok Quelli non sono Un problema Se certo Allora Che vado giù Pesante di visita adesso Se questo cazzo Di mortaglio Si carica Il caso Oh Oh mio dio Oh mio dio Cazzo Infame Cazzo Vai Ok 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 dai Un po' di hit Le fa adesso Ecco Ecco le qua No problem There isn't Sai se fossi Bastardo Cosa farei Rega La sorpresa Deve ancora arrivare La mia sorpresa Guarda cosa ti faccio Oh Eccolo qua Eccolo qua La sorpresa Che tutti voi Aspettavate Ok Ok Allora Incominciamo a mettere A spammare Difese Spammare Difese Guarda Guarda Ops Ops Allora Ok Viece Viece Merda Viece Ok Così Vaffanculo Vaffanculo Butta giù Butta giù Ok ok A posto Rega A posto Hit Le faccio Buona Ok Ok No Si Vai così Chissà che muoia male Quella Cazzo di principessa Vai Merda Si Merda Vai Ok Ok Perfetto No Oh Oh Hai sprecato anche il mortaio Zio Ormai Ormai Quello che è fatto È fatto No Si Si No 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 Si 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 Così La tenevo per l'ultimo È ovviamente Ok Io direi di partire con la nostra mega combo Ok Andiamo Allora Mettiamoci Ah Volemmeno così Ok Mettiamo Il municipio ha ancora tanta vita Non preoccupare Si Il municipio È Quando uno gioca a clash of clans Ovviamente Ok Ok A posto A posto Ok Ok Sono Ok Così Oh cazzo Rega Ok Così Rega No Oh cazzo Oh cazzo Proprio Queste sono cazzi amari Veramente Ok Abbiamo altri due minuti E sarà Abbastanza Questa partita È molto difficile Cioè Ma che cazzo fare Ok Ok Rega Rega Forza Adesso voglio fare Ok Ok Rega No Mamma Vai No Merda I golem Sono morti Cazzo Si Si Uccidi quella cazzo di principessa Io sono contento Ok Rega Perfetto Perfetto Ma vaffanculo Si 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 qua muore tutto Te ho fregato Rega Non può Non può andare così Non può andare così Non può No Ok Ok Perfetto No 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 Non può andare così No Non può Non può Rega Azzardo Azzardo Vai Azzardo Rega Io ci provo Rega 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 No Ok Si No E adesso la tua torre finisce male No C'era anche il fulmine Cazzo Il glitch ha funzionato Sei glitch Cazzo Va bene dai Comunque ragazzi Il video di oggi Può terminare qua Io spero che vi sia piaciuto Penso di essere Primo diciamo in Italia A fare questa Random Deck Challenge Con questo sito Un motivo per spolliciare Commentare comunque Quindi Per fare big views Come dice Rava Vi ricordo che c'era un bel like Che è sempre gratis Commentate Iscrivetevi al canale Se ancora avete fatto Noi ci becchiamo in un prossimo video Bella a tutti ragazzi People make me famous Show me that your love will never change If my days are disque Tell me this is the only way Ciao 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 Ciao